Nanti jam 8 suruh batuk lagi. Barang pagi-pagi bangun udah tidak batuk-batuk mah iya. Batuk. Ah dikiuk-kiukeun periksa Bella. Pak, udah nggak mau batuk-batuk bangun tidurnya udah. Dahak. Jam 8 udah periksa. Bawa deh ke dokter Irwan dengan ini nih. Ya negatif ya udah. Tapi karena penasaran nih sampai sakit begini ke rumah sakit umum, minta periksa lagi ronsen, minta periksa lagi dahak. Iya negatif nggak ada apa-apanya. Ya udahlah saya mah diam aja. Terus saya baca itu tuh di HP itu. Langsung saya panggil anak saya. Mama minta yang ini nih. Ada batuk dan tenggorokan, bawa ke sini sekarang gitu. Ya, langsung diminum. Alhamdulillah udah habis botol itu. Sehari saya tebu. Ibu mau percaya meureun batuk bae eta 7 tisu, satu kresek 7 tisu, 3 kresek di depan 1, di tengah 1, di belakang 1. Doang banyak makanya lemas saja. Alhamdulillah setelah mengkonsumsi ini mudah-mudahan wasilahna ku Allah arnya sudah bertambah baik. Sudah tidak 3 kresek deui. Ya, paling 3 hari baru gitu. Jadi masih ada sedikit karena memang penyakit ini udah setahun yang lalu. Gara-gara ke Tasik, Abah Anom kaditu, ya dipaksa ku putra. Jadi tengah malam jam 2 malam naik ojek. Ini disuruh berhenti aja dulu di masjid. Dipaksa aja lah kita biar mengikuti manakiban. Datang ke sana nggak keburu manakiban jam 2 pagi-pagi udah sakit. Nah dari situ sakit. Alhamdulillah gitu mudah-mudahan kalau disembuhkan sebelum 2 bungkus. Baru habis bungkus. Alhamdulillah saya mah dengan susunya. Susunya 1 dus itu 125 ada 10. Mohon. Alhamdulillah gitu. Artinya saya udah bisa ke batu belah kok Allah dibisakan. Amin. Alhamdulillah. Rada-rada keker gitu tambah keker. Ini baru sebungkus. Besok mungkin sebelum 2 bungkus saya sudah bisa lari. Amin. Saya bisa bawa mobil sendiri, bawa motor sendiri. Amin. Mudah-mudahan. Amin. Mudah-mudahan gitu kan kita mah hanya nyarean. Kita mah disuruh nyarean. Jadi syariatnya ya minum obat ini mah bukan obat kata Mas Pipin juga tadi herbal. Isinya 30 pil. Tadi ibu-ibu murah sih. Jadi ibu boleh gabungan. Jadi belinya kayak adik saya ya, kayak adik saya di Cirende. Gabungan boleh belinya. Jadi 1 botol boleh berdua dibagi. Mohon gitu. Supaya ibu merasakan dulu hikmahnya. Kalau ngerasa oh iya tambah baik, saya beli sendiri berani. Jangankan baru 250.000, 1 miliar kalau punya mah berani asal sehat. Iya kan yang operasi ginjal 30 juta, yang operasi ini ya. Kan kalau ada hikmahnya mah. Kalau ibu artinya sudah percaya mah biasanya tidak sayang ngeluarin uang gitu. Untuk pertama percobaan aja dulu gitu. Misalnya gabungan 4